ariko were uri kuyomba wamaye amahoro. Mama ndashonje. Niba ushonje warya kurya ayo masafuri. Ntabwo uzi aho yari. Mama ndashonje. Ariko wamvuye hejuru. Urumva cyangwa nakubwiye genda ushaka imboga ugaruke hano nguhereza umutwe wanjye nawe utogose urisha imboga nudahaganda gwana monono. Kandi naso ntabwo yigeze mbagara hejuru igihe kingana gutya. Kanzweho tamaye ni poshe. Siko wagira ngo babambikije ibiryo. Maniso. Abandi bana ntabwo bari kwikorera amatafari, wowe waje kwikorera amatafari bakaguhemba ukajya muri restaurant. Kiri uranesha umutwe gusa. Ndabona guri kigeragezo. Bandi ba mama babatuje. Siko nani sono ugira. Mabjigusa. None si mama asigaye ajya kugitanga handi. Uzi prudence zisobanuye iki? Uzi ko nsigaje no kuzajya kumusaka mu cyumba. No. Ibi ni ibiki wanzariye muri iyi nzu wa mwana, ibi ni ibiki? Agari zanjye ukuri kw'Imana ndagapfa kino gihe. Sinakubwiye. Uretse ko njye n'abana uranzanira mu nzu. Uko turi kumyara hepfo ku majengo ngo zino ngo bazitaga dukingirizo. Usigaye waramenye gusambana icyari cy'umwana gutyo wa mwana bubonye ndapfushije magaritse. Jewe ni izina rya Yesu toka Star ntabwo nabishobora. Niba shasa rero wakuze ufati inzu yawe ujye gukondesha ukwawe. Kugira ngo umenyere kubana ni habara ngabo. Usikirwe gukorera. Tugenda umyereke mu cyumba cyawe ibintu birimo. Oya ntabwo nzanaga abakobwa muri iyi nzu kubizi nabishobora. Ntabwo bishaka nduhanyereke. Ya mama. Reka ndifusha magaritse we. Uyu mwana rero nararugejeje rukuri kwibara. Kutari kuvuga warwana we. Nagari zawe nizanda sindi doze za yaro. Iswangeza hano. Oya. Igazagara. Simbizi mama simbizi. Manzari za papa. No.